¿Qué aprenderemos hoy? Hoy aprenderemos a establecer relaciones de semejanzas y diferencias en relación a la cubierta corporal de los animales. Lo primero que tenemos que saber es ¿qué es la cubierta corporal? Es la forma en que tienen cubierto el cuerpo los animales según el lugar que viven, la alimentación y el desplazamiento. Existen 4 tipos de cubiertas: animales con pelos, animales con plumas, animales con escamas y animales que tienen en su cuerpo lana. El pelo es una característica única de los mamíferos. Su principal función es la de proteger al animal contra el frío y el calor. Algunos ejemplos son el gato y el perro. Las plumas son una característica única de las aves. Al conjunto de plumas se les llama plumaje. Y la principal función de las plumas es la de poder ayudar a volar a todas las aves. La principal función de las escamas en los peces y reptiles es la retención de la humedad. Por último, tenemos los animales que tienen su cuerpo cubierto de lana. La lana permite protegerlos de las altas temperaturas. Un ejemplo de ellos es las ovejas. Has realizado un excelente trabajo. ¡Felicitaciones! Ahora te invito a que trabajes y practiques lo aprendido. ¡Chao, amigos y amigas! ¡Nos vemos!